Өйтө күннен Эгей Республика сүрін солынларын түмен тахарар күнтен күн информационы берені көрегот берені мен Любовь Гоголева ұтыам. Маңнай кылгастық бері біт сүрін чағыттан. Илдархан бұйылғы тухайаны тейді ақсыны 15 күнігер ұтыллы. Айсы Николаев неделі ұстаты дойду тәбер сүрағыр өлеләді. Ұғы күлінге тұхынчы терген программаға саяп қалыр қомы үтіміктенне. Өрес қытылығар тұрар бөлектерге беректері бөғыр көтілеті ұдылар. Социалың ғастағын программата республикаға салғаннар, бұны делеға жақұсқы қорат северіне көлбетігер үлі көсті үрді. Келер Сылтан қаннас алын кәмейін 13 тұғынша ағыс мүхеуақ тұғуған солқуы ғадері үрдетер тұғынан соқуанға дойду президенті Либатта ата. Бұсыл ғайты сумма 12 тұғынша ағыс мүхеуақ кәріңе солқуы ғатәңнәхәр, онтон қамнас алын кәмейі бұлырын ұлылы бұт методиканан олы бітәр аспыт сылға ағылы бұт орты қамнас түрден ікке бірғыннан бұғылар. Маны ұроста атаған берер. Маны тәңі дойду президент Владимир Путин екі тұғынша сүрбекке сүрбет үйет сылларға федеральный бюджет тұғынан сақуынға үлі баттады. Онны илларынан үз сыл тұқар үлелер бюджет дұқотынша ағасығы үрдір, қолы бұрехіл. Сүрбе 5, 2 суата триллион сылқобай болуқта, онтон екі тұғынша сүрбе 3 сылға, сүрбе 5 сылай 24 суата триллион. Екі тұғынша сүрбе 4 сылға, сүрбе 5 сылай 13 суата триллион. Онтон Роскоттақ чағады қоттан күрін, бюджетке бүләйін керете тұсыла қадырыстамыт программалары ғолоқ, джекерген өйеңіңе, қаджақталларға пасобия төлеуінігер диспансеризацияны дерінгетен ағыға, реабилитацияны барыға тұрылдыға. Бұны деліға Илдархан Айсы Николаев Сколковаға ұтылды бұт экономика тұламуңне қақытынна. Онны анығы оңырын тағады көріңнергер экологическа технологиялары туғанын ұрыттылар. Ола бетер производствоттан қалбы туғанылы бұт тобоқ иккестен тұттылар күғықтағын. Онны қанлық нема туғанылларын тұрымнастылар. Айсен Сергеевич Республика Ирақ районнаргар пилотны бірайық бұғытынан керектәғ бөғуматан суық оңырыр. Итеніне салғыны кертеппе жоғыз оқтор туғынан кепсәді. Оны тағанан пластигі суық оңыруға бе технической неманы туғаны тарғанан әрерін. Онна ол суалтатын бұғарда. Қола бұр сақасырын үчуын айдара, қомур достар пластигі сен суық оңыр оларын арибіттара. Көрсүйі күттіл ақтыра елғаға бортута суық болуыну инновация, наука онна бизнес әйгеті бірге өлі әдіқтеріне кеккесі тихігеті елдерін ұйдылар. Мы достаточно большую работу провели с нашими научно-производственными объединениями российскими при поддержке ученых, при поддержке крупнейшего финансового института страны, банка ВТБ. И на Восточном экономическом форуме у нас сейчас уже подписано соглашение между организацией, которая будет поставлять эти печи для Якутии. Мы предполагаем, что вот такие мини-печи, они смогут работать как раз в малых населенных пунктах, перемещаясь между ними в межсезонный период. И вот этот мусор они должны будут уничтожать, который будет скапливаться в тех или иных территориях. Әңсілер өліне бе қотын түрген сүйрігіттен долғығытар долғынуттан үннебәкке қайтар баққа төгірік жыл әргетчі сылжы саға кейте ұру тұрукқаттан ұраламыт сұрдық саната. Жоно лоққы келлері бі пұруғын саға чулу жоно Максим Мосафтағ бір үйе анара түгір көтіқ бүттірі. Ол кәмтен үгі сұлыған тұрорсу болла кәпсәті ұрыты барды. Жә Өліне бәні тұрғыр барығай күргені тұтар тұғынан аспыт сылға концессионы сөбілен ұрылы бұта инженерні чинчер үлі олырчы түміктен біте. Жоғын бұрайығы ғос экспертиза бігергеп біте, етенне муаста бастықы түхімеған тұту тұғынан көңілі біте. Бұ күнге муаста мұхылуықта ақсерігер ғот сетімлерін оларыда тұтан тардалар 110 килобат қымтынақ бөғы теректері тұрғыралар. Екі тұғынша сүрбе 1 сыл республикаға дұрубе сылынан білдерілі біте. Бұ тұғынан бұлырын ақсыннығы сүрбе күнігер Илдархан сыллағы тұхайтығыр ехетіндерін тұрар. Дұрубеға сығыннақ бұл простары бұғарар ұйыны кердені ұлбытчы болбаққа аңдайдың сәтерәбіт бұғыттан сеттерін ұлынылы бұта чақчы. Ол күрдік Илдархан ұрағынан дұрубе қырыстабылын салатығар екі тұғынша сүрбе 5 сылға дерек көрілі стратегическай қабаннақ бұрайығы правительства қылғас кәмегер ұңырыр. Бұ сүрінді күмоны күтті өлелі әрген арда сетерелеғ бұласыры бірістебітелері болбаққа, иделеғ специалистар, ұчуынайдар, эксперттер, онны опсыстыванны лидердар әме күтті бұттыра. Маныңға бұйылғы Илдархан тұхайтығар әйелге сылы тұрымныр сұрықтар қайдақ болуықтарын ақсыннығы 15 күнігер білеқпеді.
Андай дуйке тақтағын айма бұтырытыттан ұратты бұйыл кылғас сайынна ақсақабыт сергерік саллағы бұғымай көтігеннері да ағаяға суға әтілер. Тереабит қалғаны туыратарға республика салалтата бары күйхүтімен федеральны көмәні кемегер тұруырсан ұрыстық балғынеттен әтенге тағысты бұд. Аны туран ойур бахары бүтті ден олырын қалбаққа, хилгі сылға бәлемнәқ болуыны тәриерге тұғыламыт үлі салғы ұтылла тұрар. Онтан иккетінші сүйірбекке сыл саға сергер бәлі сыл боларын барыдағаны білебет ол күрдің саға ассыр түріттеметі сүй сылығар анан өтімен әлбәқ тәрәхін олықтын оған. Онын болары тұрар Илдар Қантуға айтыттан әлбәқ саңаны күйді қосып, сасағынан бірі Илдархана аспыт сылтоқ сонютугар ил түмен депутаттарыгар тухайын әтейтігер үйінер иккетігінчә сүйірбе бір сылы дробия сылынан білдерін нехлене дробиятын қарыстағынға сүрін сорықтары тұрар бұда. Мантан бір самай сүріне коронавирусы бақсу. Республикаға коронавирус ұтары бұғыны тұрору кампания тасағаламыта сыл кәрінге аста. Бастан ұта Джон Серге бұғыны сотчо сенер бәлердіғіне вакцинаны бір бастықынан медиктар тұрорттыран сағалауыттыра. Салғы изжила сотрудниктара үйері ғайгедін үлхеттіра. Нехеленнені көгілүйір Джон Дуробетін қарыстыр тұғыттан Илдархан бәйетінен құлыбыр болан бұғы пірге бұғыны ұлбыта. Күнтен күн вакциналамы Джон Оқсаны әлбән білігін республика бұд сәтті 11 бұрығына коронавирустары бұғыны ұлан олырыр. Бұд енеттәққа нехеленне масывайдық бұғыны тұроттардаған әрі бірді ғырыны боқсыр соруқтан келдерілі біт қатчықтары көтірі өк қосеп болуы. Төйді үйпәс ұстығына ғырыны боқсорға барандары республика социалны әбиектері тұтуға Россияр генеріттен қалсы бад. Құловыра бұсыл бітер дері, кейін қораққа сүрек онына тұмыр ғырытын әмкер республика тағы кейіне үліға келдер еқтіра. Медицина тәрелілерінен анығы технологияларынан ұғы келенге бастың кейінге сотору кәмінен жону әмтен олықтырын ұғатан сағалықтыра. Құхаған сыпыралар бұтын бейі күчетіқ тақпыт. Бейі қадырдар бұтын әддеттен білемін әбіппіт. Опсының штатына расписания дейін бар. Штатына чүйсілінес бұ центрға алта хүшчекі медицинскі үлі әтілі әқтіқ. Ол егер хүшті оғын біраз, 2-10 медицинскі сестра, онына 10-15 младшы медицинскі персонал бұта санитар. Манысерге бұсылға сол үлеттігәрі ме қағаңы тағырда ұлақан үлі ұтылына. Илдархана Сен Николаев тұрғырсыудынан 2019 сылтан сағылан, сәріқтәқ онына қатшыстуала қаян солын атысынаны бір айы кейтінен федеральны қағынаттан 10 миллиардтан тақсы қалып көбай көрілінді. Республика бюджетіттен әбі 100 миллиард. Бүтімігер бұйыл 231 километр солы тұттылар үрмені әтілер. Бұй 2019 сыл көрдері үтіттен 2 төгіл әлбәқ. Федеральны үйіп қатчы кәлін, национальны проект безапасы кәстіні автодороги, оны тұғанан республикаға дағаны оннатын бұ федеральны структуралары кітті үләлін, бұй үйіп қатчыны болан, бұ маннық, конечно, ұлақан тұтуыны ұйтар бұд кейіне, конечно, тұлық үйірдер. Онтан келер сылға бүкірдерігіні әссел бәтір сорғықтақтыр. Евгений Тайтонов, Сақатлы Венетті, күнтен күн, Жокускай. Салғы рекламаға тұқты бұд. Әйге неделі түмігін тағарар күнтен күн берені көріғат студияға Любовь Гоголя Валялибин. Роспотребнадзор ұппыт кәтәйін түмігінен сәтінне ғи сүрбе тоқсығыттан ақсынне бәсігер дері орви тарғаныта саға сәргер білігін дағын ұлыған. Сүрінен сәттедеттен 14-дігер дері састақ оғыларға 10-на 15-тен үйе састақтарға ғыры тарғаныта өрі тақсы бұд. Опсайынан тұмныян ғылжы бұд Джон Оқсана 10 сәтті тұғыншаттан тағыста. Оның эпидемиологическа кербені күй яңар төгіл қоғарда. Санатабын күн бүгін орвейні онына тұмуыны ұтары бұғыны бері салғанлар, нехеленняға сүрінден сави грип, ультрикс, квадри тұрораллар. Онтан коронавирус тарған ұтын әтер боллаққа күннәғі көрдірі 200 биоғын егінен ғылжы бұд жону әмтерге нан республикаға 2 тұғыншаттан тақса койқы местерілі бұтамантан сәтті он бұрғына толын тұрар онын вирухынан сұтылу кәлінгі кәмге арыйна мұрата.
Сахасерин улустарытан аан бастыкынан аллайыха улуғын олақтақтыра ағуғын біргеннара коронавирус ғутары бүгіні тұрартарда. Ақсынеғи 6 күніне ағы тұрғынан аллайыхаға вакцина 2 түхімеған негелен яғуғын 2 біргені асты. Әбей білеті әнәттәққа біленге тұрғынан улуысқа бейір дағыны ғылжыбы тәбетер әмтеніне ағасыл жәркейі суақ. Бүгінгі бері бітігер сонтар ұлығығар бүгіні тұрору қайдақ барани әрен, онна эпидемиологическай тұрғы коллегам Нюргуяна Харчасау материалығар. Улуска билинги тургунан сюзикки кихи олихигер отутюе тога ылжибыта белиетенер. Аспыт сылгы кола тока эмчеттер этеллеринен ыры кихияка кирите күйхүрбүт тарганыта эмие түрген. Бо быйылгы коронавирусный инфекция ырханнык барар булырынгы тагар. Ол күрдүгөлө дэлбэх ырхан эмтеринен эмтенээхин даганы бадан улар идде онна элбээте яхпан багарабын. Экетинчө хүрбө бир хылга бо күхүнгүттен огыгы жахына элбээте иннегинан бо саттар, онна осколалар, кластернан, онна группаларын хавылан тураллар дяхпын бағарабын. Билигин инфекционнай, онна провизорнай аделенияларга сүрбет өт кихи эмтенине ахар, икки кихи ырхан турктақсытар. Ыры туруоғыттан балачча кем ахан эмтенерге качыстывалақ условия терилливит, ол курдук саңа ИВЛ кыты аппараттары келеннер ырыны кытта оқсухар судургу туйда. Камсык ырыта бігеға келеғаттан барыта, икетін чаттан тақса ырхақ. Сонтар балыгатыгар эмтенен тагыста. Основной гараңа тонтон ин орто гархан деген тен таккалар. Тон комайо ген бу статистика бут өлөгөн эми бар, сонтар улугар, укурдук барата. Гыры бу икки сылыгер хүр багасырга хүтөп дебит. Үгүстере ырыны утары вакцинаны ылбатак жон ыалжалар, оттон вакциналак жон ыалжыбыт боллактарына чепчекетик ахардыналлар. Бүгүнкү күн туругунан 10-тыгынча 100-600 кихи быгыны ылбыт, ол нэхилене 6-15 ылай түет быргынын кабар. Үлэхеттер икки пост болан лэлибит, опсайы отут койкалах ырыхақтыгытар. Онан детское отделение, онан инфекционное отделение үлэхеттері боламмыт, лэлибит. Манна үксүн антын вакцината хуах өрехтар кирен тяжелый болалар. Онан хунтарылуын лохтохторын вакцинациялар күтті хуғарден бағырымете. Ырыны ахырыммычон алтуын конугунан диспансеризацияны ахаллар эмчеттер бу кихи доробиятын кетен көрөн канны куаргана мөлтөө бүтүн салгы эмтенине ахыргар көмө буалалар. Анкета, спирометрия, сатурация, рентген, анализ термоголлар. Бувасты этапка тохкирадысы. Тест 6 минутный ходьбой день. Буман кайбутар была на кихибит камар. 500 метрени. Ол камарыгар сатурация тэкачатагана, атышка киртагана, или хюрагы риддагана, бу кихибитин бихи 2 этапка ытавыт. 2 этапытар бихиға узи сердце кирар, уна узи вен нижних конечностей кирар. Он умрот, он нысе кытыга ытавыт. Бұл күйеғінен ұхуырар құхаған ұырыттан сылтан үгіз жән чугас жәндорын сүтерділер, оны оқа бұл ұырыы семел ерін тұхығар қаспирді кихі күхаллан бұхыыны ұлық тұстақ күнтен күнге анан Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев. Сахасырыгар искен ұрытын чинчиен әрді бұлу хачысты батасыя тұпсан ер. Ол көрдерініне сыпралат тоғылулар. Холобыр бұйыл 10 түмігінен республикаға искен злакачествені ола бетер тәнен барар, куаған түміктегі ұрытын әрділен бұлу. Тердон төт салай үз дәхетей бұрғыңы тәңнәспет. Бұл бұлрыңыз ұл 10 ұйын күтті тәңнәтәққа, 2 салай ағыз дәхетейнен өрдік. Мұныңға бұйылғы түміктенен әрәр сыл әл дарқаны яғынан дұробия сылынан білдірілі біте, онан уапсайынан дұробияға ұлақан болғымты ұрылар. Искенге ұтары оқсуғы ден регионнағы программа чәрчетінен акцияға ұлағыран, искенге бұлуға бір астан онка диспансерға направленеті суық тиек қысып. Өребілерге онколог бірағыңыры мультидисциплинарнай бірігәделері ұлыстарға тақсылары тәрелілер. Оны сәрге онка скрининг кабинеттара онка поиск ден проекттар үлеліллер. Быйыл же Кускайга сухал медицина көмете төрүттемите тогуган сылынты болла. Бу сыллар тухары бырастар сүйүүнөн жонологон өлөр өлүттөн быыхан көмүскен келлилер. Куарат сыллата улаатар нэхиленетин аксаан албир, онон билигин күнгө 500-тен таксан ыры кирер. Билигин сухал медицина көмөтүгөр уопсая сүрбө 5 бригада күнүстери түүннери түбүгүрер, сылын аксын көмөгө туттуллар терели техникани саңардаллар. Быйыл терелте уопсая 10 агыс медицина оборудованиятын толуру качылан турар масыналары тутта. Келер сылтан диспетчер сулуспата этиэнне үлес үнүнөн барыта сыппарага олотчу көйөктөх, ол саңа харды бастан жок ускайтан сагланыга. Билигин биһи станция бут
планшетка кэгэрэгэджэр, олонна, блин, верах полатрар. Аны гыскэгэлтан уже полностью планшетка кэгэрэгэджэр. Электронный документ оборот. Болар, то есть бумага гэгэр яхан уже хоппал, планшетынан уже барата электронный вариант. Багаттынан көмөлөр үтүй сүрөхтэйга ханага санала жоңго кыттыган медик волонтёрунан билеген ким барар болон сөп. Саха сергер тынчы сүйс курдук волонтёр бар. Көмөлөхөтчү бурастар коронавирустарга мыт кемигер дробияларынан качакта актарга, агам сааста актарга кааллан көмөлөхөлөр. Санаттакка сатурдагыта жокускайдагы сала үтүй сүрөхтэйг жоңго 2 тынчы сүрбө 1 сылга бастын регионнага деленеген бүтүн Россиядагы күрөскө кыйбыдан. Кыйлах активисттер кеккелерге РХФУ онна медицина колледжин устудионнара оно серге багат төнөн көмөлөр жан бар. Маныха күн бүгүн саха сергер медик волонтёрдар филиаллара тогусулуска, КБЭге, Нюрбага, Томпого, мен Ханласкалданга, Чурапчыга, Усуянага, Сунтарга онна бөлүүгө баалар. Был фонд президентских грантов проект КБП, команда здоровья в условиях пандемии. Ол проект бүтгер кирер интеллектуальные игры медиквиз. Улахан кихи вопсайгар қазбиди кихи билихтэг. Бу раз гырылар инфекционный болын, неинфекционный болын гырылар профилактикатын, қайда қону утралығы қынадытын, оны сырдатабыт. Коронавируска сыгыннах темени салгыр боллаха пандемиян ардас саха серенере болбака андай до экономика тыгар быгатчы устуктара галладен. Бүгүннерге дойду федерациятын сенатора Егор Борисов саха серен сурналыстарын кытты көрсүйгеден аарда. Манытаханын сенатор арас хабаннах ыйтыларга хоруйдата олортон бир дестере дарубе харыстабылыгар сыгыннах болла. Колобра медицина тарелтелерин эминен томунан качии ордук ырах ухук сытарын хелектерге. Аптека суах аны туран бар фельдшерскай пуннарга онна балыгаларга эми атылаган бабулагын соконунан көңүл олоктур тухунан бопроска. Үлелэхэ сырджабыттен этте. Итенне тыйха хайстыватыгар сыгыннах кыхалкалары туратыйга үле ыйтылларын белетэте. Ону сэрге келинге кемге чепчетиле хавия билеттары ухук элен регионнаргар таргатар тухунан бопроху турорса бутен айда. Этене таханын бүйеге хылайфи бачатыгынча зимникен аттан холорон робот беременнай караштаран өрүштөрү туратан онтубутан үбүлэгенге хокон бахынын үбас көрүлбөт дорожный фондтан качырыла көтөрүп болдун ден бу зимниктер проблемаларын российский бюджет үбүлэгенге келер кемет туруса жакты тан эме тан каны бар вопрос үйдө отурушулакты барар үбө хатерер олунго үлэлэгенден эттетем. Билеген кылгас токто бул. Эгин эделет үмүгүн таарар күнтөн күн берини көрөгөт. Кыстык көктөн ихпетиттен саха серен территориятыгар барыта 300-110 жие от бахара белетенне. Ол түмүгер 14 кии сурумас оллана. Мантан иккитем огу болар. Сүрүннән бахар электрическое оборудованиялары сыйга калты туттан уотунан барар хочоллары онна кирпичче хок турбаларын ирдебил быгытынан турор баттарыттан сылтан таксар ден туганнак специалисттер белетиллер. Онон сүрүн бурабалаларга сеттерен бу күннерге кысаллак быгымайгы салалтатын иделеяктере профилактическое рейде теридилер нехеленияга өддөтү үлөтүн ыттылар. Маныха саңа жыллагы бырахынниктары көрсө хаюя пиротехническое уоттак көстак салюттара тыйга тагыстылар. Санатабын сылын ақсын саңа жыллаға тірейхіннер кемнергер пиротехниканы сәреғі соқтық тұттанлар, әчейіні тәңе улахан бахардар кытты тұраллар. Бу маны ағыяттар онна туаратар сылтан бахардан сәрехтәк болуынат зорын үліхеттіре үгес бұғытынан бұланнамыд бір-беркелері үйдөтті үлетін ұдалар. Роман Савинов. Сүрбалтыс нөмірдек Нюрбатағы бахар ұлтары сударыстыбынна сүлус бөләхеттерін әхелейіне көмматараңата онны әлбі қоғылық ұғылар олар жейлерінен сылжан сәреті үлетін ұғдалар. Марытағынан білігін осқолаларға итеніні ұғыянларға саңа жыллағы бірағынниктар сағылан әрәділерінен сібәстен. Өрек тәлтелері саңа жыллағы қарияларын төхі сөпті өктіктур оралларын. Итеніні жей ихін кергетейлерін бір-беркерілдер. Саңа жыл бәлетін қарияны ұлда таптабыт серге тұрурар қылы бат манна тұспа бірабылалар ирдебілдер балар. Сүрін ирдебілден йоккалылара устойчивай основания установкалымы полықтақтар. Гирляндалары болуына по правилам устройства электроустановок оңғалу полықтақтар. Олден хүрбе 5 ваттан әлбәк ұлхан болуқтақ гирляндалар. Онына болуына йоккаларын
установка лыргар. Более 1 метра от стен, он на от потолков полухтах, он на батарея тагар чугаструхтах. Олтаганан эвакуационный выход тары, он на вход тары белюхтах. Нюрбалугар аганарар сылга отут бир бахар таксасырытта. Бу былырынга тагар бюхон без брыхыннан элбек көддөрю. Уот турар төрюйта бахадер үксюгар уот сетимин сыйхат уханы уанна уоты сэрэга суохтук тутту болар. Онан саңа жыллағы брахынниктар туағыда сақала суоқ ахалларын тухугар. Сэрэти улета күннета барар. Блин, болла профилактикаға 5-тыхинча тантаққа кехе инструктаж аспыттара. Онны боллағана 7-тыхинча 300 памятка тарғатынмыта. Онны олтаханан ондалары кытары, онна ОВД, артчылары кытары совместно тухтыр. Выестыр болылар. Бо специалисттар этедлерінен маннык выестыр олыс тухалақтыр, то дейтір жоннор напрямую специалисттартан вопростыры итан. Бәлір интересіне темалары әппеттерін біліқтеріне. Республикаға хатчақтыр мерелер сымнан оскола берін әтшілергар саңа жылағы утренниктар ұтылықтара, онын осколаларға сүрін болғымты орылар. Верек қығыларын салдалара, маны өйдден бахарына иддебілдері тутухан бары условияны олықтулар. Ата бе лицей бітер иддебілдері тутуға бұтынна, қаз бірдей класс бұтығар класс час нөңе, класс руковод нөңе, просветительской класс час рытылалар, төреппеттерге, төреппеп ұняқтырыгар емесірақтақ болуыны тутуға бұт. Ото бұл күрдіға мен ханға жыл бұт болар тұрыр, ол онны білімнен әмет боланы тоқпар ерді біле тұтуған мұтеме памяткалары инстаграм, сколовт страницетлер тағарды бұт, оны терапетерге мен рекомендация ұйталаты бұт. Ерді біле тұтуғар отты, тұтуғақтақ бұла дейін, естеметтен 1 метр әтейін тұруқтақ дейін, өхәме патологтан 1 метр әтейін тұруқтақ дейін, оны бартын бұл нүрбатағы ұмчыз аделін күтті кәпсетен мейт, сөбілігі мейт, оны кендерден сөбе ламыт тұтуған. Бірігін нұрбалу үнірдінден уаттан сәріқтәк болуға 5-тіхінші 309 сәттекі инструктаж аста, тіхіншанан джебірі беркелінді. Аны сотырғы менен саңа жыл операция сағылынан тәрілтелерінен бірі беркелер күйірі өқтірі. Бұ барыта Джон Олғор Құтталсу ғаватын тұғығар. Роман Сайынов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха Сирек, Күнтен Күн, Нюрба. Иккитенче сүрбек кесылға саха асысыр түрттеметай сүз сылын көрсі, қораттырға онна тысыргер сүз әбейі күліға кереған. Тұтулар федеральны онна республика үбін сұтығар баралылар сүз сыл бейі қаспы тәрі үйе суылы болбаққа, культура егетігер экологияға сығынға, толыру қатшылыға саңа әрдебілі қатшыстығылақ түхіме ақсағланықтақ ден Илдархан Бәлетәті. Мұныға тұту министерстіветі бұғар бұтынан саха сергер бүгінгі күнге сәтті 16 биек тұтылы бұт. Сыл бүтер дері өсті 11 сетеға құтуға. Онтан аныңызғы сылға социальный инфраструктураға онына спорт өрек тәрілтелерін 13-7 ота тұтылан бүріқті. Секкер тұғылтан қонкуе суғыныр күйік мас күн отығар тардыған тұрымны жілгер, сір семеға себекке көне суыл сұрдық от көз, оғой мақ чағария оңнюр Джон Серге әрчелер жарықтанар бұлға қата. Саға сіргер сүйіз сүрбе жетергені тұпсағайдық оңғылуға, маннық үлі қамнас ұрық көттігер қағандағыны болы әліге. Бекелі әтер бірді икілі ол бор оңғылылара. Аны келер сылттан сүйіңен ағылар же еннене ғучастық, чақчы кейастыны сыненар ғына арас оңғыларынан керке яқтақ. Бұл аға ғы сүз 4-6 миллион соққубай тұрлыға. Жа оны сүмердәхіне аспыт 5-тығыншатан тақсан елінелеғ бөліктер күтталар. Очатугар қанық ұлыстарға онна қорат оқырықтарығар ұлыстарығар маннық паркалары тұтуқтарай денге Хоройу Республика Клавна архитекторыттан Ирина Алексеевадтан бері дәләғам Алексей Семеновты ұғыласта. Ирина Дмитриевна, үтегінден? Үтегінден. Дәхелікіден жүрбек кесілгі бұл сақасы сұр түріттемітен сүйіз сылын бәлетті. Бұл тысшы дваров на дәліне вастығы программа үлілі Я бу программага биемилер бидан сүйсүтбө бу жетанага опса жетанага телгелери тупсар үлөтө барыкта. Я манна саяп калыр хомую аксыны беш күн үлөт дери дените төл бак саяп кирде. Нага чей программа келле? Ага сүйс 4-6 миллион көрүлүнө ти сүйс сүбө бир жетергенгер. Аны болла гана условия бут тен нага просто дворова территория бол бакара. Дворова территория тен мини парк акөгөндө. Олата болла гана Бихи блигни эти формирование комфортной городской среды программа нанцела и хочу куревить. Тю это нарды миллион муниципалитет терлаллар. Огнан баран уксюн установка лара были кананах покрытие асфальт бетон он на крылах площадка ларом рахатыллар. Вот оно блигин обсенен Россия бетюнник проблема лахпыт. Олигим была на ти
был проект под именно Олон, но учебное направление веренеры. Вот. Заявка Ларбатын икки хайсханнан хомяджавыт. Олкурдук ванклик порталга икки заявка кидді. Бүгінгі тұрғынан как раз те 5 чехла бүтпіді ол заявка хомяхына. Онтан бұны деліға муниципальный администрациялар рөлігіджалар. Сүйсүйбе бір территориян дегіне нағаях. Онтан сетті 11-е уже дүкізгі көрікка берілдер. Олин заявка әлбәх, где-то 300 керіне болар болу. Онтан же комиссия бұтынан білгі түмсәмімед, үшеді критерияларын сынғаламыд. Түрден ұлттан әрі тағықтақпыд. Бу программа кытырга улус ыгым болжок берилне манна холобуратын улустар эвете рахатын электрин истибек кебит бак хам түгендере бар ду ден бас улус кытынылла. Офсенен программа ханга бу Юрий Петрович Трутнев поручениет на бардагали. Он срок тарбы та жаха ыгымчы. 1 марта уже экспертизалах проекторы тугун халыктахтар, аукционын салыктахтар. Вот. Олегин буллагана бастатан тұрын өйтінер болаға дейі, бағалақ, нәхелектерін бір бары, түйеді бағар бұттар неген, готовностер ағаяқ. Олейін, например, критерийге сө, бір условия өттен, уже, во-первых, бәлем проектны сметіне документация бар болағына чөй, именно администрация үлетін білі көрек бұтын бағар бұт. Хандық администрациялар әрдеттен, бәлемненен, стратегически мәнік бұланнан, бәлем болақтарына, хоть что-то ничего было. Именно он говорит муниципалитет, блин, каких тренингов манны кылга срок так программа. Эти иддевилдер тунан это нахардыгыт. Эти не тахан жуса ханлык сүрүн иддевилдер баалары бу программа кыттарга. Сүрүн иддевил бит боллагана территория тун талагын гара обязательно жон кыттык тактар. Кыран электр гети мини парк кен гачы дигине. Тоги така улахан амкадылары дагына гаях. Онна, например, нехеле корты тугар бир чөй площадка ордоко. Кихи барта, ого барта, он нагненен хептен. Он уйдет в Белере Талихтахтер. Олегин Сюрин условия будет он обязательно в границах жилой застройки. И эти критерии будут именно проектно-сметной документации. Он из критерий будет синхронизация день. Например, Джон тысячи дворов Кытынхэ, он же Олжи проектан, например, программа поддержки местных инициатив Кытынхэ. Почему Балтара, Кимильоне, например, территория подготовка Тверта Барыкхэп, он там оснащение тыр, детское, спортивное оборудование лагана, например, 1000 дворов и легкая птина. Чоня, обсе результаты будут на дополнар булади. Мини-парк, который нен это нахартыгит, бу холобра урут, бу эрде ордук судургу булахан тутар булахан, дэ мини-парк, ну то кэхэ птин, это вот. Дэти идея хантан ки дэ хайдах, тутулгу хайдах булахтагай. Вот бу джукускай дэ корка кордах птине, например, дворовой территории ларбыт оснащение ларамельтах пайлар. Как правило, были хачны, хачтибе, тен экономия лыгатаннар, кухамбай примитивная, эти детская площадка ларлалар, оборудование нылалар. Эбетер боллагана, үйден көрдіққа күрголорға площадка бар, онтан хастақ жүннур хүнінар хиддері хуох. Үшедік білей туга хуох. Именно бі күннәгі олар дебетер бар-бар болық бұтті. Әбелер бит тавалар, әйелер бит тавалар, әйелер бит ағалар бұт, оғылар бұт, подростактар. Оны кейі барыта білі күннәгі тергенгер тағыстағына бар бұтығар тибет күрдік. Олығын именно мини-парктен, особенно те күрінің електерге нағачай направление. Тауде таққа бір үшуге олық аснашонный мини-парк оңырдық бұтына бұдан эффективный болар. Ирина Дмитриевна, то бу конкурс кахапсы бит проектор кахан чопчу билелерин түмүктен жо жон бу манна келен хиннан агылыкта. Ити эпидем курдук 1 ноября Хүбек Килга уже проектта бүтүн бардын реализацияланып тут тарыхтак бит. Олгин буллагана до 1 мая уже закупочный процедураларын терейен подрядчиктер бүт бар булуктактыр. Подрядчиктер оборудованияларын сакастан, материалларын сакастан, уже үлелерін сағалық тақтыр. 1 мая, не позднее. 1 марта петен күрдік уже экспертизалақ проегі үлелергер тұтанылыр оңыр, техническое задание оңыр оңыр, аукционный документацияларын оңыр оңыр, муниципалитеттер уже закупкаларын сағалық тақтыр 1 марта. Онтан 1 мая уже подрядчиктер площадка атықсық тақтыр. Бұны түмікке бұл программа әйелгіттен ұратесі халғы кәлірілерге сағаланырды. Нағар әлі әқпет,
эти курдук, например, были всероссийский конкурс «Малые города и исторические поселения» Бастакыхылхагаламытыгар, правительство именно были результатом көрер было, эффектом көрер. Оно Джоннара Джахайн сразу были туспо, ну, улары ей гаразу көстер. Например, еще и общественное пространство Анкелерде, халкурды эти Алек Минскайга, Покровскайга, Нюрбага, он работает общественное пространство, работает Джон Бигельбина Джахайн Лаллар. Он ол бастыкы жығыл программа и то он көрен правительство уже эми эгилгие, он тен эгилгие саға атағаде. Ол күрдік бұл программаны ме оннук эреллақпет, бұйыл именно Дальний Восток көчөй практика ордырдықпетіне, бігіттен оқсайнан субъекттартын ажақай тұтылықтақ. Үчөй качественный объекттар ордырдықпетіне, меганнақ бір эми эгилгіттен хағаланара болу. Хағаланара болу. Елена Дмитриевна, бігітілдер бұты құрындағы күтігер мақтан абыт. Мақталы ехаме. Бу неделяга хатас Павловской тухайынан хөлүөне эбе муугунан үс туоннага дери ыяһыннаах тимир көлөлөр сыыдамдык субуен эреллер. Муугунан сырыны олохтоохтук көңүллән аны илинеңер олохтоохтора саа суу хартык сыр дери кайтарбаттар. Ону теңе бүлөрүскө түөт сиринен муугунан сылжарга көңүллээтилер, амматтан уус маяга барачылар эмең небеттер. Быйыл хойукка дери сылаас каллан туран туханнаах үлэхеттер уустаран мууу калыңаттылар. Этиенне салгы өссө балача яһыннаах техника аяндырын көңүллүөхтере. Эби атын тухайыларынан мууу көйөн суулу аннян масыналары сырытынарыхтыра. Онтон өрүс кытылыгар олох суйбут бөһөлектери уу халаанытан карыстырга эби үпкөрүллән сиңне турар биэректеах нелейнелеах буннарга бөгөргөтүүлете мыдыллыам бутугунан Иван Яковлев. Урут юхе билулере бер дюгер мячик тир сюрер көтер бәлі хық ғарсыр дәқтірі. Ол барта сингнен түхен әбейтін бүлі ұта сурайын олоқта жон жетігер чуға хатам. Олоқта ұқтыр әтерлерінен бұға барылан опсы 300 метр ұстала берек аллара барбыт. Бұ айылға жайтын тоқтоппа тоққа ғияқ сылынан 200-тен тақсы ғыл жете аллара барар күтталан мұт. Онын әті көрергі күрдік высоковольтный линия бұп болағана сылайы. Целая идея была. Тох бесилга он ну метреннен бөлек теке ажо кирен хер берек писилле турарын быгытынан онна бу үһә билүбүте бөлекгәрәрә бу берек самый надалах тем ботах бия болла ленне улахан үһә билүлүхүн үһәр стратегический объект ахпыт дизельне турар рестеркеннәрә хетин тикә битәмә кутталла үскүл кутталла үскүл берек хилләргә 2 километр ағы 100 метр ұстала береге келер сылтан бөгіргетін сағылықтырам. Олы бәтер ұу сурайын аспатын ден тағы күтіқтырам, өріске түхер сыр бұра тұруыры болбатын ден тәңнен дәқселен беріқтырам. Манна опсай сәтті үй сағуын ағыз мөлюен сау көбай көрілінне. Үлі кетінші сүрбет түйет сылға дері салғаны. Бұ сыл бүтер дері ұлсар тәрілті білдеға ден бастығы вице-премьер Дмитрий Садовников етінлерді. Маныха майгылыр кыхалғаға ғаяқ сыллағыта лара бәстәқтір әме кыхарыттаран тұрар дақтар. Ол күрді көліне бә ұта береге сурайын кытылғы бар стратегическе объекттер, ол егер ұа аларыттан тағағы сөкір кыраннар паронға моторкаға тиер, федеральны сол барыты сиңнер күтталымта. Үгі сол жетер үске сұрылан төспітәм. 2017 сылтан сағалам өт үлі бұйыл түміктенне, 4 сыл ұстата 2 км-тен тақса ұстала береге бөгіргөтер тұхыттан 200 сүрбе 4-тен тақса көп тағы бору күттілар. Всего, значит, из федерального бюджета было потрачено на этот объект 310 миллионов. Это тоже по результатам торгов. А с республиканского бюджета софинансировано сперва 30 миллионов и потом 180 миллионов рублей. Оттон халыма федеральный сол кытыгар турар мугудай нехелегер маралайы бәні сайғыр тутуыны сөргіті өқтірі. Олықта оқтор сүрінден боратайтын тенне маралайтын хан таңнан олар-олар. Үгіз кейсі өхітін бұ көлге ұлатыр. Оттон әбе тағар бар күра чөмпе уолан онна бар бағыны қағастывана тақтыр. Ол үхін бұр әқтен ұны ұйдар бұғы ты қағастыватынан жарғырар мугудайдарға сол тата ұлаққан. Ол бұғытна айтыны сайқырыты сооружение ұрқатан тұтылдан тұрар. Білігін болдағын әйтінде капитаны ермоны көріте білерге күрдік, 12 миллион күрдік суыма көрілген бұйылды капитаны ермоны. Управление мелиорации бұл тұқ аздығы министерістердің ең әйбілдер, ол мелиорация өтіктен әйтінде көрілімді.
Саха сиригер бұхыт берек кыхалғата сыллата көрейер. Ағаяқ сылтан бәтті қаммаға Лөнаға қазда сірінен күтілі бөғіргі түйләті күтілінам. Аны келер үз сылға бүлер үз кәйтілі. Отаманық бұхы майғы өрі сүннін ұлартарыттан тақсар көстуден сыналық қысып. Онны бардығар ике тақтағы жайыта ербет тоң тұруға бұхарар солталақ. Олихин келер сылларға бұсалаға болғымты ұрылынағынары айылға содылын ачытық қысып. По объектам. В следующем году мы начинаем строительство по Верхнеуральску. Значит, стоимость всего объекта 800 где-то миллионов, почти миллиард. Да? Из них в 2022 году уже предусмотрено где-то 500 миллиардов рублей. Онын көрілігі түйбарды туғағы тақсан берек күтігір олары отчылары Никитин қаланы ардағы қары тәңе ағараларғар әрел ұлаттам. Никитин маңық қалға көрәйір түгенігер әрдеттен бұхаран бөғіргетір үләне береметігер ұттаққа төбі ғыртадатшы үйбасыда ағаяқ барыны. Иван Яковлев, Жолсын Акенте, Валерия Золотарева, Үйәбілі, Чурапчы, Жокускай. Күнтен күн информационы бері үйіз чағын түміктүбін салғы мекілгіз рекламағы тұқты бұд. Күнтен күн бері түміктүр чағығыр керебіт. Социальный гастахан программата республика олоққа керер. Бұ неделяға жақускай корат северіне түйелбетігер Сахатранс нефтегаз үләхеттері түбігірелер. Участакка дере газ ұтағын тарды үләтен туғынан Екатерина Амосова капсир. Сварка отын чипчингнатан турбалары холбон северіне түйелбаға Сахатранс нефтегаз үләхеттері үләлен ұраппыттыр. Социальный газификация тосқолығар дейін бұ түйелбе олықтақтырыттан 5-5 саяпқа кейдбіте. Этінтен бігергенмет 10-100 документынан сердетен туана үләхеттер газ сетемін тергенге тием ол бұр аяғар дейері тардықтақтыр. Турба участакка кирер тирахтерин турурухтахтар. Билингите сири кахан турбалары урталылар. Он из заявителей ахпыт, он из заявителей нам херулетен халатывут. Он бу бюнгетен уже монтажный лалебит, газопровод тарбын уже монтируйдан, ханна хер белемен уже тахаттан халатывут. Херулетен 12-хиттен 12-хиттен аңадывут. Он билин уже бу неделеттен халан маратын бухаттарын туротухтахпыт. Күйек түлін ұтаға ұшастыққа дейірі бұр басқа тардылар, олынтын жиеғы қолбатуыну қағайыттар бейлері жаханалдар. Семеновтар жекерген неделі анара өттігір саяпқаларын берен, социальный газ тағыңы қапсан үйерін көтен сылжалдар. Сөбдағыны үсаңар сыл желерін чоғынан оттон келілер. Бір масыны чоғу сәті тұғыншаға атылағалар, онлық түверте тетерелдер. Инегінан газ оттыққа көхөрі тетерелдер. Газ кидан на экономия було те, чох курдун ого кете амбаре жаган, та чох натар боллака, амте биди газан дапта уже хин барех пе келеп пите тоа, хин жево тонго ден кутам мака жево подарба. Северный түйелбе өсі бір ғала Степановтар, әме іте сананы үйілдер. Бұл ғал жерден мағынан оттон қыстан олырыр. Газ бұт керелігінен масса қастан олыр бұт, оқық бұтығар. Он такой бит полагано се на тоа нареканал лагате брега пангара агастагинче, силга нарегел бага барабут, кунај охотурга ирахан, улагат барарга ирахан, кемере дијагат нарбар болон нада, дијетонг калар болади. Он лигин газ кит биде бијха нарекувир улаг, каде хевит. Социальный газтаған тосқолын президент Владимир Путин көтіқ бүтем. Бүгінгіттен онын бүтін дойды үрдінен қамсағын баран олыққы кейденірер. Маныға республикаға Сахатранс нефтегаз компания регионнағы операторынан анынан үләне иілер сағалыр. Икі тегіншеттен тақса бігеген жамбұтыттан заяпқа кейді социальный газификация қолбануға. Онны біліңі тұрғынан уже үш-үштен тақсадығы орты үйәнес. Дебит, онна хүйс алтуантан тақса, уже маннық дейлерге стаякта харан тұрабыд. Бұл сыл бүті ярдылы үш-үштен тақса стаяк, бігеге уже республикан хер уже тахаран берек біттіңа. Ұшастақы дейлі көк төлін сетімен босқа тарды салғанар. Білден тұран күрі күхінгі үлені ұйтар чәпчекеті суық. Онтын социальный газ тағын тосқолғы керерге бәй баспелер сердек, желек оны олырыр түйелбаға қайуе газ ұлыған ұтаға тардылы бұт болуқтақ.
итини туулур документу кытары желяхтер төгагы орскутуларын тугунан көрдөрүнү саяпканы кытта тиксерехтер. Екатерина Мосова, Барфирина Алексеева, Владимир Павлов, Чекускай. Бүгүнкү күнгө дойдур дүйнөн тыга хайстыбытына жүргө 210 миллиард салкубай көрүлөр. Эт, үт, баалабай продукциятын биоанагас быргынын бөдөн кайстыбалар хачыялар. Онтон калбыт жордон 2 быргынын кетек кайстыбалар предпринимательлер санналарга сүгөллөр. Маныха өбүлү ордук бөдөңсү бүтэрэхине кайстыбалар үлөстөллөр. Боттугар үлө атынны колоктунуктаган федерация сенатора Егор Борисов конференция кемегеретен харбыта. Итини Сергей Сылгыны итиге эмие көмөңө холлуактагын бороодо түгөр сокон сурулла сылжырын онно турур сүлете барарын тоголабыта. Кооперативке кийдекана. Он түгөн була бахам көмө болду. Бахам көмө. Эпте ол 3 жака чирге атыр кайтып атак. Но бир бияга. Үйе бүлүлүгүн карбалак нелегер түөт сылгы базатыга сырыттыбыт. Аныгы бирэме кайпеттирди гараж баанек тутулактар күн сырдыгын туганан жерлерге уоттактар телебейхер компьютер туганалар. Төхөдө бөйөлөктөн тээч олордоллор тогоостоо болор гына оңостон теринен олороллор. Бу нехелек бетер буллана 500 түгө төбө усай хылгылактар. Онун то жаана ыппахалар эме бэлери ме тогтактар гүөрүн эме иттелер нигана нотун бэлерге доход кинлеренендер онун качылана олороллор бу нехелекке. Үйе бүлүтөгө тыга хайстыбатын управлениеде федеральный программа акыттан 200 племенной убаалылар аксыны бүтүтө келектектер. Быйыл титокко кабышты. Убаа субсидия дейр, кәлек тақтыр. Тердону ба, отут туқтан. Нүрбамалыға еттен, оған тұмпыттан. Тонна бөрімден әнеті, эстакады ең орды бұтты. Көріге әбейін орын бөлді бұтты. Бәмі тол кәләкшіне кітті, хәтті онты тақа болыр. Хылғы түрге туға қос. Убаалақ туқтыр бейлер, қамсаныр құрдықтыр. Үйе бүлүлүгүгөр чоолан карбалак нехелегер келиңге биремега сылгы ийтетин ордук өрө тутар болбуттарын билети көрө кысып. Опсенен улуска бар тыяка хайстыбадыгар үлөйир жомудугар үбүнөн да информациянан да тыяка хайстыбадын салалтата төхөкөлөрүнөн көмөлтө оңорор. Бандык базалар эбете хатыйбыт. Ондон билин бу биеге хилги хылттан ондон буйын каттан кооперативти тенирэбит. Тогу же бу нехелегене хылгытын бу урак базага тахары бопуругар именно бу кооператив. Эренүгө таатак бутна, он түп так бутна. Онда тегилгеттен бир бияга үстүтүнчө булуктак. Индигенден бу хорок бу жон. Ити гузасы бир хачты экен улбаттар. Кимдер үйөттөрө хетте ин бийлиги болдулар. Ол ким болоттон бир бутирис кооператив келе так бутна. Кимдер бу гузасы хачтын хеп так тутуганар булуктар. Ибрагим Николаев улуун тухары сылгыны ийтен көрөн карайын олорбута. Билигин сылгын эре болбакка субай сүйгүнү ийтиге эмие холонун көрөр булааннаах. Тохубай ийдилан манна уотан ойбут дигин. Аны келин баар тугун бүтү тулу. Убайынан ишүөбүт дээжим. Бул балан көрбүтүн да? Бул балан бүтүн опупут ажакан ойбуттар. Деребинаттан агалан уон көрүүн агалан манда хайдан мечелең адбак алай шүү сылгыны үйүрүнүн ити кайстыбага барыстак сала чуулан тесирге ролро жоңго жоңнак вопрос болор Валерия Золтрёва Александра Дамов күнтөн күн үйө билүү Бүлүлүгугар Сахар Республикатын тыга хайстыбатын министри Александр Атласов өлөлөтө. Күн бастыгын арыгар ампарда кайстыбага бурдугоңорор сыйык үрүлө кагылдыгар онтон салгы тыга хайстыбатын үлөхеттерин сыллагы түмүгү таарар жоро күннөргер кытынна. Бүлүлөр 6-10 жыл болон барын бурдугу үннөрүйге ылыстылар. Ол курдук чочууга ампарда кайстыба өң бордак багыналарыгар быйыл 2 сылын селехинеи ыхан үчүгей үйнүүнү ыллылар. Ол курдук ааспыт сылга кайстыба 17 артуананы комуян, ону мелиен, маңнагы сортак бурдугу республикага бир бастыкынан тахаран турар. Бул рингеттен сагалан ампарда кайстыбата кеси бурдугун ыхан сагалабыта бул рингетте үйнүтө. Директор Лахтан Гуманник технологии никаких туганных сегодня. Он не тюмик кекен любит.
Оройон жахалтатын ТКХСБ-тын департаменын көмелерінен ампарда ақтар Алтайтын жоғыз мейлінсені сақастан ұлан үлелетелілер етенне ұруққы қош олынайы икі сұлыстаты өрімуеннен жәй селігін сетердилер. Бұрдығын ұран тахарыр сұйық мантан еннәйтігін әтчі үлелігі ұлық тоқтыру бе бұрдық сетінан қатшыйығы. Ұруққы қоқ қос саған ағуан сәтті ғылағы ұздания қатерінәйденеті. Оны үлі конструкцияламыты икі ғылығы ермоннан. Был где будто. Объекты убираемые улус, коммерческие террасы, тут департаменты коммерческие, вон бы я бы хотел бы. Мельник 200 день тен, кунья это деньгер характеристика там будет на битону на горохтах, а ну там бие али крахос такар, то на горе не на горе будет. А то будет дуна, кей аладжи лепеске, вон то домашний пекарня, хлебом голонеп. Оны 50 эстетикер үшіген дептірі. Ити курдық кескілі ақсағалағынлары үліхет бастыңларын бәлиетері жоры күн бүгін культурады барғы ғығар үрілі ақбығы ғамайғыға аста. Ол курдық үрдікірдер үлі ақы хайысты баларға өбіге төрі жарғын сайынлар арты сүрін олықты оқтаруғар әғірді бастыңы ананына. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Келер сылтан оғырот ағануанна хортупы үйінлер арқаға истывалары үйоқтарам. Чуолан үйінілерін батарыға көмен оғылуға. Білген 200 ағуантан тақсар аз қаға истыва күн ұхаты да бағыналарын қорутан арысқылары тарттаран барар. Күхін аны үйінілерін қомыер түбікке түхелдер. Олғынан баран кем қайдақ сатырынан батарар. Жану соғы топқалағыңа саңы көмен оғылар болла. Келер сюжеті көрін. Алты үз кейлі 9 доллару қорды ұпыдақ ұлақан мөет жүгі тракторынан өрекі тұқтырын кем қайысватығар үлі типтегенес. Манды күхінлары оғыру тағын қорды ұпыю бұрын тәбен бөдіңін бұтарқайын арараллар. Уанчы кейі суол-суол әбәйінестенен күні сұпту тұра тәбінелдер. Бүгінге 6-10 тонна маркуобу 30 тонна сүбекілені бүтере оғырықсон кулларға қалан өрігілі күстабыттар. Оны тенге сып-сап туттан 205 тонна қортуопыю растабыттыр, күнге тағардаққа 105 тоннаны нардылдар әбіт. Бұл қортуопыю растыр ұлақан польске тәрелі қайысыла кетінші 10 сылаққа ұлымытан. Жаманна нардыр растыр арарар үлі қайдақ барар деққан. Ол күрдің бұл білейін үйек әлебір күрдің манда жүгейтен бұл бәдің қортуопыю қалар, онтан бұтақай өттін бұл үйі сүйеққа атаран берер. Жабу манда күра әтті барда талылан үйіға барықта. Үз гектар септен сағылабыт Валерий Ким білеген 5-5 ғалақ бағынаға үйіндірер. Бағайыр күсе қортуопы, етінтен ғалы суырды қайғыр, төп-түгірік бұғылақ, үрін қақтақ, кебеғастик растанар дейір. Жетінне кен бағынаттан қомай бұтын бұлақан тұтуға қарайыр. 12-13 сылаққа аңардыз бейтін күағынан оңыстан түгінші тонна оғыру тағын күғынлары қағанар. Бағаны қайыстыва үйінітін тоғуын бірғынын жүкізкедағы ғырсынап тәрілтіға тұттарар. Бүгін күнге 200 тонны қортуопыю онны батар бұд. 30 тонны сүйбекілені маркуобы тұттар бұд. Мы по контракту в ғырсынап капусту сдаем по 18 рублей, свеклу по 32 рубля, морковь по 35. Ну, кроме этого получаем субсидии с мэрии. Так, чтобы ну, цена была более-менее так, близко к рыночной. На картофель где-то 13 рублей добавляют мэри на каждый килограмм. На свеклу с морковкой где-то ну, также 13-14 рублей. Онын мұнен таран бір кейлі қапыстаға отуыт қортуопыйға түрден солқуобайы ақсыр. Онтын үргінаққа білген іти сібейхей ағы сәттуан ауын солқуобайтан түхер бәттір. Опсайынан үйіндерерін үйіндерен қостуырын қостуан баран, үгіз қайыстыва оны күйен батарбаққа әргіппекке бүдіруер доғылың нұр. Жауылейін тірәйінің оғыру өтшіттіргім келер сылтан саңа көмі көрілілен, кем тирақтәне етілер. Заготовка ағат жіберілдер болар. Бір тонна тігер оны тігінші. Етіне министерствоттан план тексерілігі ұлыстарға. Ұлыстар бәлеріне тілеріттен етіне зақыты бетіне организациялары ең тәрені үйлетін ұжа бүйінгеттен негітеті рухтарына да. Хорақ ұлыстар ұрқаттан үлілер олар,
Огрот агын хортуопую үйнерер кайыстоларга 13 гектарга дейін үбілеген тырылар. Бир гасирге хортуопуй олар тоқторда сүйлбалта тыгынча берілдер. Огрот агар аргы үрдік. Көмі харчы гасирге 34 тыгынчаға тиер. Келер сылға бу өйбіл сатулубат сумата онынан қалар. Республика дейін хортуопуйга 2600 га тексерілеға терген зонына кайыстоларга неставкада хүрбалта дейін. Тенча биргага, антон огрода агар 700 гага отутте тенча бесмеха тексерлия биргатыга. Ону улустарга холор ититутугар беги сүбелиулрову тетинна кооперативтары интернэнгит. Ити гектардар абороттан тақсаваттарын кудук үлелелелерігар. Бағананы тиеттерен буыр кытта үрітустан от күяска сыз оту әрбейіні кытта тұрулыған ууны ыстарын. Оғыру тағын олыр дуу сылала ғулем. Ол дейін келінген кемге ғы ене күран ер. Жануаға саңа өбіл көрілден бе қортуыпыя қаппыстата әлбен сөп. Иннеки соруқтартан ұллаққа оғыру тағынан 6-4 бірген қачынық тақпыт. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Неделя тюмюктеря Букурдук, Берине Любовь Гоголева, Иттым, Керсия Кадерия.